El primer beso de Hippo y Astrid. ¿Puedo preguntarte algo? Sí, claro. En el bosque, cuando estábamos... Bueno, ya sabes. ¿Sí? Estabas a punto de... Así que lo sentiste. Bueno, pude haberlo hecho. Bueno, ¿por qué no lo hiciste? Bueno, no era perfecto. Y siempre he pensado que si alguna vez pasa... Y sí, lo he pensado mucho. Tiene que ser perfecto. Like para parte 2.